Joh molso theina phat eipeh Pathen chu phat masapen in loupina le pachatna chang hen lang. Tujan phat ahin Pathen le ikivaihomnau Synod Inpi thalhenga kipa thu tampi seilouva kho um jeh in moderator pu hin, chuteng le officer chakei hin, neipi hin, teng le senior pastor hin, teng le media lama, Synod lama eipanhou jiuva Deacon LK Hemna hin hung vaikona kahiuvin. Abitah in hiche khopi pilhinna dinga pan hinla, Changpijang Inpi pu le semang ho, houbung lamkai Pakai kelngoi ching ho, houbung mite, nakipumkhat nau jal a, KCCA Assam Synod kivaihomna lomkhoh pen khangthah lom, khopi joh molso a um thei jal in, sungmi le mite chunga Pathen le Synod thalhengin, Pathen min le Synod thalhengin, kipa thu themlou tah hijongle kahin phongin ahi. Aban kit a hiche kikhopina hin ngailutna neitah sangtah changa eingailou a, khohsah tah a, lhangtin moltin in dalhah a, hung kalsonga Vice Principal TTS Dr. H. Chongloi, keiho hin Boisepa kati jiuvin, Speaker in eihung panpi uvin, abana Assistant Professor Old Testament, Pastor Lunmang, Thanggovinpa, lamlatah a kona ngailutna sangtah neichan uva nahung nau hin, Pathen le, Pathen min le, KCC Assam Synod thalhengin nachung lhona kipa thu kahin seiyin, Pathen in phatthei nam lhon na insung phungvuh jing tahen. Aban kit a khangthah kiloikhomna a kihung jaolouna sot tan, nakimanchahna ho akivet le loupi kisah in, tu petna khangthah eilamkai ho, President le Cabinet ho, Secretary le Cabinet ho jouse, nangho jal in Pathen kathangvah un, KCC Assam Synod kivaihomna thalheng le Pathen minin tu petna khangthah lamkai ho nachung uva kipa thu kahin phongin ahi. Aban kit a tua hung lhung ding Synod Khoppi 42 channa KCC Assam Synod Khoppi Thingvom Christian Church a um ding ahin, hichea hin gamkai gehna kona palai khangthah hung hon thu neipohpeh diuva kaga ngeh nom aumin, akhatna chu ahile, nisim 14 ni le Executive Committee Thingvom Christian Church a nidan 12 le um ding ahin, hiche hin hom jou teiya gamkai jana Executive Member ho hin vel seipeh kit uva, chuteng le achulam diu jong member ho, khotol houbunga hin kila a, amun teng le suhpoh dinga ahi ti chu neina seipeh leu chun ti chu kahin ngeh nomin, lamkai tina kona khangthah palai ho. Tengle hiche executive muna hi, committee muna hi, lamkai tinin khopi report ti ding tam, lamkai report chu hiche muna pe diu, chuteng le advance a executive committee chun thupohlut ho kive ding ahi ti jong program a hin themkhat a ka ki lamkai report kiti pa hi umlou jeh in nahin seipeh diuva kahin ngeh kit ahi. Kum 35 lam ahitan Dimphai lamkai a khopi, Synod khopi umlou na hi. Tukum Pathen thilgon hintin um ding ahin, hichena a hin alolhin theina dingin KCK te jong pan thei chana panga, chuteng le amaho khonei houbung hin adei chu hile, Vahchoi le Sathei branch a jong achena ding, avana ding kisemtoh thei um uva ahile, ibonchauvin ikiti uve. Mipi jong hung jeng un ti chu eitemnau khat ahi ti chu branch tina khangthah lamkai ho kiphalam lou hela ihung theina diuva khoneite kiphalna thu kahin phondoh kit ahi. Aban kit na hiche toh kilhon a hin ka seinom chu ahile, Synod Inpi kivaihomna ijabolnau ahin, ikilamkainau hi tulai leiset heuvin change ahitan, thil ijakai kikhel ahitan, hiche a hi adjust ikibol them uva, ipute hovin eiseipeh thumop ho hi angai keu lou a jong kiloikhomna hitam, self support thudol hitam, eima kenga ding theina ding thudol tam, hiche ho jouse a hi atah a pan gache dingin deisahna sangtah phatchomna kahin lhan kit uve. Khangthah te jalin avelin Pathen thangvah in umhen, kakipah e. Kipa umin, tun aban cheu utin, Tlabung Songpijang Branch KCK tia konin ga ngaikha utin, hiche ngaikha jou jou le prize hopdohna inei pai diu ahitai.